Егъэджэныгъэм, литературэдж щӏэныгъэм, критикэм и зэхэублакӏуэхэм уащытепсэлъыхькӏэ, япэу зи цӏэ къиӏуапхъэхэм ящыщщ щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэ, литературэдж, егъэджакӏуэ, филологие щӏэныгъэхэм я доктор, профессор, Урысейм и еджапӏэ нэхъыщхьэм и лэжьакӏуэ пажэ, Къэрэшей-Шэрджэсымрэ Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ щӏэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ я лэжьакӏуэ, щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием и академик Бакӏуу Хъанджэрий. Щӏэныгъэм зыпызыщӏа цӏыхум и гъащӏэ псори къеплъэкӏ имыӏэу лъынтхуэ къэс абы пшэрыхь хуещӏ. Апхуэдэ щӏэныгъэлӏщ си насып кърихьэкӏыу зи псалъэмакъ нобэ сыщӏэдэӏу Бакӏуу Хъанджэрий. Си сабиигъуэм гукъинэжу къэнар сэ зэи жысӏэкъым, ауэ зауэр екӏуэкӏыу 1170 гъэм уэрам дыщыджэгут. Хьэ, хьэрэ, сытми зыгуэру зыхуэзгъэгуса. Си анэр губгъуэм щыӏэт. Си анэм дей сыкӏуэнущ, сыхуэтхьэусыхэну жысӏэу сежьэри, къуажэр къэзгъэнар. Ди къуажэр Алъэсчырей, Алъэсчырейуэ щытар, япэ Къубатей, иужькӏэ Жьакуэ. Сытми, абы сежьэри, сыкӏуэурэ, сыкӏуэурэ, сыкӏуэурэ къуажэр иухащ. Адрей лъэныкъуэмкӏэ Али-Бердыкъуэ, Хьэгъундыкъуей и къуажэ къыщысщ, Жьакуэр ижьымкӏэ, Инжыдж и ӏуфэм. Абы къуэри зэпызупщӏащ, мэзи, итӏанэ Бакӏулий жоуэ мэз йокӏуэкӏ, бгы йокӏуэкӏ, мо хьэзырым хуэдэу йокӏуэкӏ. А Бакӏулийр си адэшхуэм и адэшхуэм и цӏэ зэрехьэ. Сытми, абы, абыкӏэ, ар сэ сцӏыхурэт, абыкӏэ сыкӏуэурэ, сыкӏуэурэ махуэ кӏыхьагъым сыкӏуар. Сезэшри, абдеж сыщыжея мо бгым и щхьэм зыбгъэхъеймэ уехыхуну ауэдэу сыжейри, си анэр губгъуэм къикӏыжри, щыӏэкъым уи къуэр, мыра, мыра, здэкӏуар тщӏэкъым. Итӏанэ собрание ящӏынут Хьэбэз районный центрым Гожев Мурат жэуэ иджыщ къыщысщӏар ар. Абы я, абы и къуэ псэущ иджыпсту. А Муратыр къэкӏуауэ зауэ зэманым собрание ящӏыным ди анэр жэри гъыуэ. Нтӏэ, сабийр нэхъапэщ. Жери собранэр зи лъэбакъуэ изылъхьэр губгъуэ, псы фыкӏуэ жери зэбгригъэкӏа. Дэ ди, дэ ди лъэпкъым и зауэм кӏуати, тӏу къэзыгъэзэжар. Абы мыкӏуауэ тӏэкӏу сымаджэу Хьэжысмел жиӏэу си адэмрэ абырэ зэкъуэшитӏым я бын. Ар ежьэри Иужьрей пщэдджыжьым сыкъигъуэтыжа. Сэ сщӏэжыр арат, моуэ сызэӏэпахыу-щэ. Иджы псори къызыхэкӏа лъэпкъыр, къызыхэкӏа къуажэр, къызыдэкӏа къуажэр фӏыуэ ялъагъу. Сэ тӏэунейрэ слъагъун хуей икӏи солъагъу. Сыту жыпӏэмэ, къуажэм дэсыр зы къэнэ къыслъыхъуа. Уи жагъуэ зэрыхъунщи, ахэм ящыщ псэущ. Апхуэдэу къригъэжьар джа Хьэжысмел сыкъитхъыхьри, Хъанджэрий жери, итӏанэ уэ мыр зекӏуэлӏ хъунум, жи, мыр жыжьэ кӏуэнущ. Жыжьи сыкӏуащ, сщӏэкъым сэ щӏэныгъэм сынэсар, ауэ Европэри къэскӏухьащ, къэрал куэди къэскӏухьащ. Зекӏуэлӏыр Адыгэм зекӏуэр и лъакъуэм хэлъщ. Зауэ зэманым зи сабиигъуэр хиубыда Хъанджэрий анэм и псалъэ ӏэфӏхэмрэ и хъуэпсапӏэхэмрэ и гъащӏэ гъуэмылэу щӏэныгъэм и лъагъуэм теувэн хузэфӏэкӏащ. Зауэ нэужьым интернат Черкесскри къызэрагъэпэщат, Налшыки къызэрагъэпэщауэ щытат, уагъашхэу, уахуапэу, урагъаджэу. Абы нэхъыфӏу еджэхэр, зи адэ хэкӏуэдахэр яшэти, нэгъуэщӏ зырэ сэрэ дыкъыхахри, нэхъыфӏу деджэу даша. А школым бэлыхьу дыщрагъэджа. Сыту жыпӏэмэ, Россие псом къыхашауэ егъэджакӏуэхэр щыӏэт. Итӏанэ воспитатель гъэсакӏуэхэми общежитие дыздэщыӏэм школым дыкъикӏыжа нэужь ар къыткӏэлъыплъурэ унэ лэжьыгъэ дагъэщӏ. Мы къуажэм пхъэ къетлъэфэхыу, зэщӏэгъэсын дылъыхъуу сыту школым щӏагъуэ драгъаджэтэкъым. Мобы еджэн фӏэкӏа щымыӏэу. Ар къэзыухар мис Бэч Лейлати, Темыр Умарти, мыдеи куэд а интернатым къыщӏэкӏахэр. Мис абы щӏэныгъэфӏ къызата. Итӏанэ сэ Кхъуэхъу Цуцэ сригъэджащ, тхакӏуэу щытар. Итӏанэ литературэкӏи адыгэбзэкӏи школыми езыгъэджари езыхэр тхакӏуэхэт, усакӏуэт, тхакӏуэхэт. Мыдеи сезыгъэджахэр Абытӏэ Мухьэб, Урыс Хьэталий, итӏанэ Нало Ахьмэдхъан. Сыт ахэм урагъэджауэ адыгэбзэ умыщӏэну емыкӏущ. Институт мировой литературы жиӏэу Горькэм и цӏэр зэрихьэу мис абы аспирантурэм дыщеджа. Итӏанэ а академие наукым хэтауэ абы аспиранту щеджахэр мис иджыстуи мис Гъут Адэм, Тхьэгъэзит Юрэ, итӏанэ Урысбиевэти, Малкандуевти абы щеджахэр иджыри нэхъ щӏэныгъэлӏ бэлыхьу ябж. 1700 плӏы гъэ лъандэрэ Хъанджэрий дэрэ дызэроцӏыху. Апхуэдиз зэман илъэс 192 йокӏуэкӏ. Зэи губгъэн думылъагъуну цӏыху пэжу, апхуэдэу и гур къитхьэщӏыкӏауэ цӏыху къабзэу дунейм тетщ. Щӏэныгъэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэ ды университетым дыщыщӏэс зэманым зы зэдеджахэм, зы илъэсым щӏэтӏысхьэу, зы илъэсым къэзыухахэм щӏэныгъэрылажьэ хъуауэ, доктор, профессор хъуахэу зыхыбл, уеймэ зыбгъупщӏ къытхэкӏыу апхуэдэу щытащ. Абыкӏэ нэхъ дызыкӏэлъеӏэу, нэхъ мыр дяпэ ищыщэрэ дылъэщӏэмыхьэж хъумэ жытӏэу дыкъэзыгъэгузавэу щытахэм ящыщщ Бакӏуу Хъанджэрий. Дэ мысым библиотекэм дыкъыщӏэмыкӏыу дыщӏэсу, Хъанджэрий тхылъыр къызригъэдзэкӏ нызригъэдзэкӏрэ экзамен дыкӏуауэ щытмэ, тху къихьрэ къыщӏэкӏыжу. Апхуэдэу щытащ. Алыхьым къритауэ-щэ гурыхуэщ, псалъэрыӏэзэщ. Япэу Хъанджэрий щыслъэгъуари къыщысцӏыхуари хамэ къэралым дыщыӏэу. Тыркум анэдэлъхубзэр яджыну хуит ящӏауэ, абы теухуауэ зэхуэсышхуэ ирагъэкӏуэкӏт. Дапхуэдэу ӏуэхур зэрызэтедублэнур, егъэджэныгъэр дапхуэдэу едгъэкӏуэкӏыну жаӏэри. Иджы абы мы ди республикэхэм, Адыгэ республикэхэми икӏауэ лӏыкӏуэхэр драгъэблэгъауэ апхуэдэу. Мис абдей сэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и лӏыкӏуэу, Хъанджэрий Къэрэшей-Шэрджэсым я лӏыкӏуэу апхуэдэу дыщызрихьэлӏауэ щытащ. Арати, проблемэм тепсэлъыхьын щӏадзэри, къахэкӏащ а къызэхуэсахэм дэ дызытетын хуейр мы лъэпкъ дызыхэсым я тхыгъэращ, я алфавитращ жаӏэу. Иджы абы щхьэусыгъуэ зыкъомым ящӏт абы теухуауэ мыбы адыгэхэм а тыркубзэри доджри, ар зэрыдж латинымкӏэ мыдрей адыгэ тхыбзэри тедухуэмэ, нэхъ тыншу зрагъэщӏэфынущ, жаӏэри. Ауэ мис абдей япэ дыдэу къэтэджу мис абыхэм жаӏэр имыдэу япэувауэ щыта Хъанджэрий. Дэ ди тхыбзэ къэвмыщтэу фэ нэгъуэщӏ тхыбзэ къафщтэмэ, ар зэран хуэхъунуӏэ дяпэкӏэ дызэрыщӏэным жери. Итӏанэ фегупсыс, дэ хэкум исхэм ди тхыбзэр зытедгъэува тэмэму диӏэщ, ауэ абы зэман куэд текӏуэдащ. Фэ апхуэдэу щӏэрыщӏэу фщӏыну яужь фихьэмэ, фэри апхуэдэу зэман кӏыхь тевгъэкӏуэдэнущ. Итӏанэ абы елэжьын ӏэщӏагъэлӏи апхуэдэу фиӏэкъым. Аращи, зэман куэд дыдэ вгъэкӏуэдынущ, фхузэтемыгъэувэурэ, а зэман куэд дыдэми мис иджыпсту а бзэр зыщӏэж тӏэкӏуми яӏэщӏэхужынкӏэ хъунущ къыфхуэмыӏэтыжу, жери. Икӏи абы нэхъ бгъэдыхьэкӏэ тэмэм къэбгупсысыну гугъут абдекӏэм. Арати, а къызэхуэсахэм и нэхъыбэр Хъанджэрий жиӏэм дыкъуэувэщ абыми, а еплъыкӏэр щытедгъэкӏуауэ щытащ икӏи абы апхуэдэ унафэ къыщащтауэ щытащ. Дэ мис мы хэкум зытраубла тхыбзэ къыдощтэри, абыкӏэ ди сабийхэр идогъаджэ, жаӏэри. Арати, занщӏэу сэ гъунэгъу къысхуэхъуащ Хъанджэрий мис апхуэдэу тегушхуауэ и гум илъыр жиӏэу, зыми яфӏэмылӏыкӏыу зэрыщытыр. Курсы повышения жаӏэу Москва дыкӏуэу щыта. Сэ хамэ къэрал литературэмкӏэ езгъаджэт. Абы сэ сыкъыхахри егъэджакӏуэхэм Ульяновск университетым дашэри Маленький принц жыхуиӏэр практическое занятие комментированное чтение жаӏэу сэ къэзгупсысауэ абдеж щезгъэкӏуэкӏти, ар дезгъаджэ Ульяновск зы гуп гуэр згъэхьэзырри абдей щезгъэкӏуэкӏауэ щыта. Итӏанэ хамэ къэралым я литературэ ебгъаджэм нэхъ бей уохъу. Итӏанэ тхылъ, тхылъ щхьэкӏэ Душанбе сылъэтауэ щыта. Сыт хуэдэ тхылъ щхьэкӏэ? Зарубежнэм зэрезгъаджэр тхылъыр, абы урысыбзэкӏэ нэхъ ямыщэху, езыр урысыбзэр нэхъ ямыщӏу нэхъ щыкуэдти, зарубежнэкӏэ мис абыкӏэ сыкӏуэри, мыскӏэ посылкэхэр къезгъэхьурэ къезгъэхьурэ тхылъ куэд зэзгъэпэщауэ щыта. Итӏанэ а университет сыздэлажьэм япэ дыдэ диссертационный совет къыщызэӏусха. Сэ си закъуэкъым, ректор, проректор дызэгъусэу къызэхуэсшэсри, Майкоп Ембий, Толгуров, Хьэгуащэ Андрей ар хэзгъэхьащ, Майкоп щыщи, илъэсиблкӏэ абы председателу, кандидат наукэр дгъэхьэзыру абы дыщылэжьа. Къекӏуэкӏыурэ, къекӏуэкӏыурэ сылажьэурэ илъэс хыщӏым тӏэкӏу сыщӏигъуауэ, директору сызэрыхахыжрэ илъэс нэхъ мыхъуауэ сыӏукӏыж жысӏэри псом ягъэщӏагъуэ. Сэ си яужькӏи си япэкӏи езыр-езыру къулыкъу къэзыгъэна слъэгъуакъым сэ. Мыдей зэхэсхакъым. Сыт иджы ар къызыхэпхар? Унафэщӏу ущытмэ укъаужэгъу куэдрэ. Итӏанэ укъыӏуахужыху уежьэн хуейкъым. Е уи ныкъуэкъуэгъу къыкъуэкӏыу сыту. И чэзум укъыӏукӏын хуей. Итӏанэ сэ егъэджэным нэхъ сыдихьэхти, щӏэныгъэм нэхъ мащӏэт стхар. Кандидати доктори сыхъуащ, докторым гугъу сыдехьащ, абы теухуа тхылъым фӏыщӏи къыдэкӏуащ. Щӏэныгъэрылажьэу щӏэныгъэм зи псэр етам къулыкъушхуэ щыхузэдэмыхьыр нэхъыбэм къохъур. Зэрыжысӏауэ, Хъанджэрий ассистентым къыщригъажьэщ абдежми, институтым и директору апхуэдэу щыщӏитӏыкӏыжащ. Щӏэныгъэр къыхихщ абдежми, директорыгъэр къигъанэри мыбы къэкӏуэжри. Мис абы щыгъуэщ ӏутӏыжым теухуа тхылъри щитхар, абы нэмыщӏкӏэ нэгъуэщӏ литературэм и зыужьыныгъэм ехьэлӏауэ жыӏэу зы тхылъи щитхар, абы къинэмыщӏыжу ар ди деж къыщигъэзэжам щыгъуэ адыгэ литературэм и тхыдэ Томитӏу къыдэкӏащ, ещанэри гуалъхьэжащ абы, ауэ а томитӏым делэжьу апхуэдэти, Шэрджэсым ехьэлӏа адыгэ литературэр зэрыщыту Хъанджэрий абы гуилъхьэжащ. И гъащӏэ псом зыхуихьэсар тӏысри мыбдежым тхылъурэ къыщӏригъэдзыжащ. Ар мыбы къимыгъэзэжу абы а здэщыӏэм директору щыӏамэ, ар хузэфӏэмыкӏыным зикӏ шэч къытесхьэтэкъым, зэрыхузэфӏэмыкӏыным. И щхьэкӏэ сэ сщӏэркъым, къулыкъушхуэм нэмысышхуи пщӏэшхуи къыдокӏуэр, ауэ литературэм дежкӏэ, литературэ щӏэныгъэм дежкӏэ мыбы къызэригъэзэжар икъукӏэ тхуэщхьэпащ. Институт къызэрагъэпэщат япэ дыдэ, институт филологии. Ар сэ директору сагъэуври илъэсиблкӏэ сылэжьащ. Итӏанэ журналистикэ факультет къыщызэӏусхар япэ дыдэ. Япэ дыдэ си студент гупыр тезгъакӏуэщ университетми, Налшык экскурсие къэсшауэ щытащ, Ленинград сшауэ щытащ студент гупыр. Иджы абы сшахэм профессори доктори сыти къахэкӏа езгъэджахэм. Ари тӏэкӏу си напщӏэм телъщ. Бакӏуу Хъанджэрий и цӏэр щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэу жыжьэ ӏуами, щӏэныгъэ тхыгъэ куэд, тхылъ щхьэхуэхэр дунейм къытригъэхьами, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щӏэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ цӏэ лъапӏэр къыфӏащами, абы зы дакъикъи игу ихуркъым щылэжьа кафедрэр, урыс, хамэ къэрал литературэхэмкӏэ, литературэм и теориемкӏэ къызэджа лекцэхэр, иригъэджа ныбжьыщӏэхэр. Абыхэм ящыщ куэд филологие щӏэныгъэхэм я кандидат, доктор, профессор, кафедрэхэм я унафэщӏ, проректор, адыгэ республикэхэм къыщыдэкӏ газетхэм я редактор нэхъыщхьэ хъуахэщ. Хъанджэрий илъэс куэд щӏауэ, илъэс бжыгъэ хъуауэ соцӏыху, дызэроцӏыху мы институтым лэжьапӏэ сыкъызэрыкӏуэрэ. А махуэм къыщегъэжьауэ, япэ дыдэ махуэм щыщӏэдзауэ сыт и лъэныкъуэкӏи си лэжьыгъэмкӏи, мыдкӏэ си щӏэныгъэ тхыгъэхэр, щӏэныгъэ лэжьыгъэхэр стхынымкӏи куэду щӏэгъэкъуэн, дэӏэпыкъуэгъу къысхуохъу. Хузэфӏэкӏахэр куэд дыдэ мэхъу. Куэдыр зэрыщыгъуазэщи, ар Къэбэрдей-Балъкъэрми, Къэрэшей-Шэрджэсым, Шэрджэс Республикэми щӏыхь зиӏэ, щӏэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ я лэжьакӏуэщ. Къыщынэмыщӏауэ, почетный работник высшего профессионального образования Российской Федерации жыхуаӏэ цӏэ лъапӏэр къыхуагъэфэщащ. Ар икъукӏэ лъагэщ а цӏэр, абы нэхъ нэхъ лъагэ ди къэралыгъуэм иӏэкъым егъэджэныгъэм теухуауэ. Апхуэдэу и зэфӏэкӏхэр куэд дыдэ мэхъу, куэд дыдэрэ къеббжэкӏыфынущ. Баурэ Хъанджэрий теухуауэ мы нэтын къепхьэжьам къыщыпсэлъар къапщтэу щытмэ, щӏэныгъэлӏ езым и ныбжьэгъу езым къыдэлажьэхэу къыщӏэкӏынщ. Сэ сыкъапщтэу щытмэ, Хъанджэрий илъэс тӏощӏым нэблэгъауэ соцӏыху схужыӏэнущ. Къызэрысцӏыхуари си адэ къуэшымрэ абырэ, Тӏымыжь Хьэмыщэрэ абырэ зэдэлажьэу апхуэдэу дызэрыцӏыхуауэ щыта. Япэ дыдэу Хъанджэрий адыгэбзэ сэ щызэхэсхар Хьэмыщэ и къуэ курытым къишауэ, хэт дгъэхъуэхъуэну жытӏэу Хьэмыщэ сэрэ дызэчэнджэщу, Хъанджэрий жытӏэри, Хъанджэрий утыкум къитшэри, а хьэщӏэ къеблэгъауэ хъугъуэм я пащхьэм и деж абы зы адыгэбзэ щыжиӏати, етӏуанэу Хъанджэрий сэ сыщрихьэлӏар си ныбжьэгъу щӏалэ, кандидатскэ жыхуэтӏэр защищать ищӏыну Майкъуапэ дыкӏуауэ щытащ машинищкӏэ. Хъанджэрий сэ си машинэм ису здэсшэн хуей хъуа, абы зы суткэкӏэ дыщыӏати. Дыщыкӏуэм щыгъуэ и хъыбарым седаӏуэу, къыщынэмыщӏауэ сэ нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэ сщыхъуар, дынэсри дэ тхуэдэ цӏыкӏуу хьэщӏэщым и деж зыкъихуапэщ абыжымкӏи пщыхьэщхьэм хъыбарыжьхэр къыджиӏэу къыдбгъэдэса. Гушыӏэ дахэ зыхэлъ цӏыхущ. Етӏуанэ махуэм а щӏалэм и къэпсэлъэныгъэм, абы едэӏуахэм яхэту ар Шэшэнми, ар Осетиеми, ар Къэрэшей-Шэрджэсми щӏэныгъэлӏхэр зэхуэсауэ залым деж дыщӏэсу, Си ныбжьэгъу щӏалэм къэпсэлъэн иуха иужь Хъанджэрий псалъэ иратри, гушыӏэу къыдэкӏри, гушыӏэ дахэу а къэпсэлъэныгъэм и деж, а къыщыпсалъэ щӏыпӏэм и деж щригъажьэри, абы къипсэлъа псалъэхэр адэкӏэ жаӏэжыну бэуапӏэ яримыту жысӏэнщ а щӏэсахэм, езым хуэдэу щӏэсахэм абыхэм. Ар дахэу зыкӏэ зригъэзэхуати, уи фӏэщ хъунтэкъым. Дыкъэкӏуэжу гъуэгу дытету абы дыкъикӏыжу, еуэри зы шхапӏэм и деж дыкъоувыӏэри, щӏалитӏ-щы къыщӏыхьэри зым зыр яужь иту, Хъанджэрий хэплъэщ мыуэду а щӏалитӏ-щым нэкӏэ иригъажэри икӏи яужь ит щӏалэм моуэ нэгъуэщӏ зыгуэрурэ зищӏт, и къэкӏухьыкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрт, и плъэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрти, еплъыт, жиӏащ Вовэ. Мыр иужьрей зэманым жиӏащ, сомитӏ зэуӏуу зылъэгъуауэ гъащӏэ зыфӏэгъэщӏэгъуэн хъуахэм ящыщщ, жиӏа. Згъэщӏэгъуа ар, Хъанджэрий, ар дауэ, мо цӏыхухэм ар къыхэплъагъукӏыу абы и хьэл-щэныр, и къэкӏухьыкӏэмрэ и зыщӏыкӏэмрэ дауэ къызэрыпщӏар жысӏати, Вовэ, ар псори тхауэ тхылъым итщ къызжиӏауэ щыта. Ар сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа. Иужькӏэ сытым и дежи сэ нэтын сщӏыми сытми, Хъанджэрий си деж си нэтыным къыхыхьэныр, хэтыныр, ауэдэ цӏыху губзыгъэ къэпсэлъэныгъэкӏэ къыпхухыхьэныр сытым дежи насыпщ. Псом нэхърэ сэ нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэнращи, езым ущепсалъэкӏэ ар апхуэдизкӏэ къызэрыгуэкӏщи, ар апхуэдизкӏэ уеблэмэ уэ уи ныбжьым ит фӏэкӏа умыщӏэну къызэрыгуэкӏыу къопсалъэри, апхуэдизым нэсауэ и щӏэныгъэкӏи и зэфӏэкӏкӏи апхуэдизым нэсауэ щыпщыгъупщэж щыӏэщ. Итӏанэ абы и хьэлым нэхъыщхьэ дыдэу хэлъыр и гушыӏэшхуэращ. Гушыӏэ куэду хэлъщ. Уеблэмэ абы и гушыӏэхэр апхуэдизкӏэ къызэрыгуэкӏкъыми, къызэрымыкӏуэу щытщи, куэдми къагурыӏуэркъым, ауэ абы щӏагъыбзэшхуэ щӏэлъщ. Арауэ къыщӏэкӏынщ езым минитӏрэ епщыкӏущанэ гъэм гушыӏэмрэ ауанымрэ жанрыр адыгэ литературэм зэрыщызэфӏэувар жиӏэу монографие итхын хуей щӏэхъуари. Хэти хуэмыдэу абы гушыӏэри ауанри къыгуроӏуэ. Ди литературэм и къежьапӏэ дыдэм деж къыщыщӏэдзауэ ди иджырей зэманым къэсыхукӏэ а жанрхэм зэрызаужьам ириплъэжащ, кӏэлъыплъыжауэ щытщ. Гушыӏэм теухуауэ монографие тхауэ. щӏагъуэ щыӏэтэкъым. Гушыӏэр Алыхьым и щӏасэщ, жаӏэ. Гушыӏэр зимыӏэ лъэпкъ щыӏэкъым, адыгэм езым я гушыӏэкӏэ яӏэщ лъэпкъ къэс. Абы гу лъыстауэ, адыгэ гушыӏэкӏэмрэ грузиным яймрэ, урысым яймрэ, журтым яймрэ куэдкӏэ зэтехуэкъым. Псоми я гъащӏэм къытекӏыурэ. Бернард Шоу прием гуэрым кӏуауэ. Королым и ӏэр и жыпым илъу Бернард я в пятницу в 17 часов я буду у себя, жиӏэти. Бернарди и ӏэр и жыпым къримыхыу я тоже, жиӏэт. Щӏэныгъэ гъуэгуанэ теува нэужь Бакӏуу Хъанджэрий и ӏэдакъэ къыщӏэкӏ тхыгъэхэмрэ тхылъхэмрэ щызэпкърихащ лъэпкъ литературэ щӏэныгъэм зэӏубз мыхъуауэ хэлъ ӏуэхугъуэ куэд. Абыхэм езым и еплъыкӏэкӏэ жэуап зырызи къахуигъуэтын лъэкӏащ. Си диссертацэр Кӏэрашэ Темботи хэтт. Кӏэрашэ Тембот сыхуэзэри сыхьэтиплӏкӏэ дызэуэршэра. Гъэщӏэгъуэнт а цӏыхур. Моуэ къоплъурэ, уэ къыпкӏуэцӏрыплъу адэкӏэ илъагъуу къыпщыхъуу ауэдэу щытт и плъэкӏэр. Итӏанэ адыгэ хабзэм тепсэлъыхьу, зэи зэхэзмыха жиӏэу сытхыу, сытми дызэпсэлъащ, жесӏащ. Мыращ и зэхуэдитӏыр прозэм ууейм теухуауэ, мор мохуэдэу хъарзынэр жери сыкӏуэжа Москва иужькӏи зэ сыхуэза. Итӏанэ диссертацэр стхауэ отзыв жари нэгъуэщӏ щӏэныгъэ учреждение ирагъэхь диссертацэр. Абы отзыв ират. Абы къратри Хьэдэгъэлӏ Асчэрт зав секторри Хъанджэрий жиӏащ нитхар. Уарэзымэ, а Кӏэрашэ Тембот теухуар къытеддзэнущ, жари. Апщыгъуэм къытебдзэну гугъу ӏейт, статьяуэ цӏыкӏуитӏ фӏэкӏа къысхудэгъэкӏатэкъым апщыгъуэм. Гугъу ӏейт зыгуэрэ къытебдзэну. О, сыгуфӏэри, печатный листрэ, листитӏрэ ныкъуэрэ, страницищэм щӏигъу. Ар зэуэ къытрадза блыщӏрэ щы гъэм. Езыми и гуапэ хъуащ, езыми идащ къытебдзэжи. Нтӏэ, ар ӏейуэ фӏыуэ сигу къинар. Директор института сыхъури, сыхущӏэмыхьэ хъуурэ, сытми гугъу ӏей сыдехьу мис мы монографиер мыр, мыр къыдэзгъэкӏри, мыр и лъабжьэу докторскэр минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тху гъэм пхызгъэкӏа. Бакӏуу Хъанджэрий цӏэрыӏуагъ нэхъ ин къыхуэзыхьахэм ящыщщ адыгэ литературэ щӏэныгъэм щыщӏэщыгъуэ ӏуэхугъуэхэр тхылъу къызэрыдигъэкӏыжар, доктор диссертацэуи зэрыпхригъэкӏарщ. Абыхэм тегъэпсыхьауэ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ плӏы гъэм щӏэныгъэлӏым Мейкъуапэ къыщыдигъэкӏа тхылъым Къандур Изэт и цӏэкӏэ щыӏэ дунейпсо саугъэтри къыхуагъэфэщауэ щытащ. Япэ дыдэу абы и ӏэщӏагъэ нэхъыщхьэр литературэджра. Аращи, абы теухуауэ си фӏэщ хъуркъым сэ иджыпсту мис а литературэдж дэ диӏэ мащӏэм Хъанджэрий хуэдэу жыджэру, куэдрэ мис мы сыт хуэдэ тхыгъэ къыдэкӏми, е япэм къыдэкӏауэ щыӏэми, абыхэм ятепсэлъыхь, ахэр куу зыпкърызых. Абы и лъэныкъуэкӏи сэ Сытемышыныхьу схужыӏэнущ, дэ ди литературоведением и шупашэщ Хъанджэрий жысӏэмэ. Абы и закъуэкъым, бзэмкӏэ дыкъэӏэбэнщи, сэ си ӏэщӏагъэр а бзэращи, ди бзэм и нобэрей щытыкӏэмрэ ар дяпэкӏэ зэрыхъуну абы и къэкӏуэнумрэ Хъанджэрий хуэдэу тегузэвыхь куэд си фӏэщ хъуркъым щыӏэу. Аращи, нетӏэ зытепсэлъыхьащ а Тыркум къыщиӏэта ӏуэхум. Абы нэмыщӏкӏэ мис мыбдекӏэми дэ псори ара иджыпсту дызытегузэвыхьыр, ди бзэр къызэрагъэсэбэпыр мащӏэ мэхъу жыдоӏэри, пэж дыдэу аращ тлъагъур. Аращи, абы хэкӏыпӏэ гуэр къыхудолъыхъуэ. Бзэр къыщынэнур бзэр цӏыхум къагъэсэбэпу щыщытым деж. Унагъуэм зэрыщыпсалъэ къудейм имызакъуэу-щэ, мыдкӏэ республикэ ӏуэхухэми, къэрал ӏуэхухэми, дауэдэ сыт хуэдэ лъэныкъуэми а бзэм езым и ӏыхьэфӏ щиӏыгъын хуейр, а бзэр бзэуэ къэнэн щхьэкӏэ. Мис абы теухуауэ Хъанджэрий и гупсысэхэр куэдрэ къыхелъхьэ. Сыт хуэдэ зэӏущӏэ екӏуэкӏми, мис дэ бзэщӏэныгъэлӏхэм зыхуэтшэс конференцхэми сытхэми, Хъанджэрий и ӏэщӏагъэр армырами, Хъанджэрий хуэдэу абы жыджэру хэт уигъэлъыхъуэн. Итӏанэ автор гупым зэдалэжьауэ, езыри Хъанджэрии яхэту ялэжьа лэжьыгъэхэри, и статьяхэри, псори зэхэплъхьэжмэ, Российский индекс научного цитирования жери щыӏэщи, абы абы зэрилъымкӏэ, абы къызэригъэлъагъуэмкӏэ и лэжьыгъэхэр, и щӏэныгъэ лэжьыгъэхэр щитӏым щӏегъу. Абы хэмыхьахэри зэхэплъхьэжу щытмэ, куэдкӏэ зэрынэхъыбэм шэч хэлъкъым. Хъанджэрий нетӏи къыхэзгъэщащи, егъэджэныгъэми хэлъхьэныгъэ ин хуищӏащ, ауэ иужьрей илъэсхэм минитӏрэ еплӏанэ гъэм къыщыщӏэдзауэ гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ институтым зэрыщылажьэ лъандэрэ щӏэныгъэм нэхъ зритауэ, абы нэхъ хэлэжьыхьу щытщи, щӏэныгъэ тхыгъэ и ӏэдакъэ къыщӏэкӏым къыщынэмыщӏауэ конференцэхэм къыщопсалъэ. Итӏанэ абы и къэпсэлъэныгъэхэр, и лэжьыгъэхэр псори литературэм и закъуэкъым зытеухуар, атӏэ адыгэм и щэнхабзэми, и тхыдэми, итӏанэ бзэр хъумэнми теухуауэ щытщ. Абы и лъэныкъуэкӏэ ди къэралым и мызакъуэу хамэ къэралхэми я щӏэныгъэ зэхуэсхэм къыщыпсэлъащ куэдрэ. Япэм апхуэдэм гу лъитэу ар зыми къимыхутауэ, адыгэ литературэм абы Къэбэрдейри, Шэрджэсри, Адыгейри псори зэхэту, мис апхуэдэу къипщытэри, и гъащӏэ псом нэхъ лэжьыгъэ курых хуэхъуащ ар. Хъанджэрий дэ абы гу лъыттэми ди ӏэпэ лъэмыӏэсурэ Хъанджэрийм си план сыхэвгъэхьэ жиӏащ ӏутӏыж Борис и творчествэр. Хэдгъэхьэщ абдежми, пӏащэу тхылъ Борис и творчествэм теухуауэ итхащ. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Мэшбащӏэ Исхьэкъ и творчествэм теухуауэ тхылъ итхащ. Мис апхуэдэу-щэ нэхъ лъэпкъ литературэм нэхъ къыхэжэпхъыкӏа, нэхъ зи цӏэ къиӏуапхъэ, нэхъ къэхутэн хуейуэ, къэпщытэн хуейуэ, зи хэлъхьэныгъэр гъэнэхуэн хуейуэ щытхэр къыхихыф, къыхелъагъукӏыф. Итӏанэ къекӏуэкӏыурэ ӏутӏыж Борис абы и пэжкӏэ щӏэздзэри, ӏутӏыж Борис мы и тхылъыр къыдэзгъэкӏа. Борис Утишев поэт, писатель, драматург. Мыр рецензие игъуэта Москва дей, мы ди республикэхэм дей пщӏэ хуащӏащ. Итӏанэ мыбы сиубыдри зыбгъупщӏ статья истхащ. Иджыри мыр урыс... Мы сиӏыгъщ. Мы урысыбзэкӏэ стхати, щӏагъуэ къагъэсэбэпкъым. Урысыбзэкӏэ щӏэстхар адыгэбзэкӏэ сэ нэхъыфӏу сотхэ. А щӏэстхар нтӏэ нэхъ республикэхэм къащӏэну. Мыбы хуэдэ адыгэбзэ зыгъэшэрыуэ зыщӏэ зыри яхэткъым. Езыр мыбы илъэс тӏощӏрэ тхурэ щӏэса бзэм елэжьу кандидат наукэу. Бзэм псом нэ нэхъыфӏу хещӏыкӏ. Итӏанэ Куэдым елэжьащ, икӏи усакӏуэщ, икӏи тхакӏуэщ, и драматургщ. Нэхъыбэу къызэрацӏыхур драматургщ. И и тхылъхэм щыщу, и щӏэныгъэ лэжьыгъэ нэхъыщхьэхэм щыщу къыхэзгъэщыну сыхуейт минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ плӏы гъэм къыдигъэкӏа, урысыбзэкӏэ къыдигъэкӏауэ щытащ Национальное своеобразие и творческая индивидуальность жыхуиӏэ монографиер. Ар Адыгэ литературэм лъэпкъ зэхэщӏыкӏыр къызэрыхэщыжыр къэзыгъэлъагъуэ япэ щӏэныгъэ лэжьыгъэу жыпӏэми ущыуэну къыщӏэкӏынукъым. Ар сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ и доктор диссертацэу щытати, абы ипкъ иткӏэ къыдигъэкӏыжа монографиет икӏи а монографием хуэфащэ пщӏэ игъуэтауэ щытащ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ блы гъэм Къандур Иззэт и цӏэкӏэ щыӏэ дунейпсо саугъэтыр къыхуагъэфэщауэ щытащ. Апхуэдэу Хъанджэрий и тхыгъэхэм, и тхылъхэм я гугъу щыпщӏкӏэ ӏэмал имыӏэу къыхыумыгъэщу къэбгъанэнкӏэ зы ӏэмал иӏэкъым ӏутӏыж Борис теухуауэ итха тхылъышхуэр. Ар урысыбзэкӏэ минитӏрэ епщӏанэ гъэм дунейм къытехьащ, Борис Утижев, поэт, писатель, драматург жиӏэу. И фӏэщыгъэми къызэригъэлъагъуэщи, абы тхакӏуэм, усакӏуэм. Сэ сщӏэрэ, ӏутӏыж Борис ӏэджэ лъэныкъуэкӏи зиужьауэ щыта икӏи сурэтыщӏт. И творчествэр зэрыщыту мис апхуэдэу къызэщӏэкъуэжауэ, уеблэмэ и гушыӏэ тхыгъэ цӏыкӏухэр, и шаржхэри хигъэхьауэ апхуэдэу дунейм къытригъэхьауэ щытащ. Абыкъу Хъалид жэуэ зы тхакӏуэ диӏащ дэ. Япэ дыдэ адыгэ роман зытхар ара. На берегах Зеленчука жэуэ Инжыдж ӏуфэм деж жэуэ минрэ щибгъурэ щэщӏ гъэм къыдигъэкӏа. Ари нэгъуэщӏ зыбжани щэщӏрэ тху хы блы гъэхэм ягъэтӏысри зыдэкӏуэдар ямыщӏэу ягъэкӏуэда. А прозэр Къэбэрдейм де усэр япэ ищащ Щоджэнцӏыкӏу Алий и фӏыщӏэкӏэ. Модрейм Кӏэрашэ Тембот и фӏыщӏэкӏэ Адыгейм ар япэ ищащ. Шэрджэсым мо прозэм елэжьахэр ягъэкӏуэдащ, поэзиери тӏэкӏу кӏэрыхуащ. Ам теухуауэ абы диспропорцие зэхуэмыдэныгъэр къызыхэкӏам и щхьэусыгъуэхэр зэхэзгъэкӏри стхащ. Итӏанэ Абыкъум теухуауэ мис мыбдеж щылъыр КГБ-м сытхэм я архивхэр сытхэр къэстӏэщӏыжри, Абыкъу Хъалид япэщӏыкӏэ укӏ къытралъхьа. Укӏ къытралъхьэри, зыкъом текӏауэ ягъэтӏысауэ мо Олонецкэ мис а лъэныкъуэмкӏэ яшауэ верхняя инстанция заменила укӏыр илъэсипщӏкӏэ, но почему-то расстреляли. Къызыхэкӏар къысхуэгъуэтакъым. 37-й годым яукӏащ. Ар нэгъуэщӏ датэу ятхат. Ахэр ар схузэфӏэкӏам я нэхъ мыхьэнэ зиӏэу къызолъытэ. Лэжьакӏуэшхуэщ. Удэлэжьэну икъукӏэ тыншщ, сыту жыпӏэмэ, сыт хуэдэ упщӏэ щымыӏэми, занщӏэу япэу абы и жэуап къезытыжыр Хъанджэрийщ. Сыт хуэдэ зэмани, жэщи махуи телефонкӏэ упсалъэми, зэи къытримыхыу, жэуап щомыгъуэту къанэркъым. Чэнджэщакӏуэу диӏэщ. Итӏанэ къыхэзгъэщыну сыхуейт, мис мы секторым сыт хуэдэ лэжьыгъэ щыдлэжьми, ди секторым и закъуэкъым, бзэмкӏэ секторым и лэжьакӏуэхэми куэду сэбэп яхуохъу. Сыт хуэдэ лэжьыгъэ длэжьми, Шэрджэсымкӏэ щыӏэ литературэр, Адыгеймкӏэ щыӏэ литературэр тхузэхуэзыхьэсыжри Хъанджэрийщ. Ар нэхъыбэу абыкӏэ, абыхэмкӏэ яхыхьэу, абыкӏэ къыщыдэкӏ тхылъхэм нэхъ щыгъуазэу щытщи, ахэр къытхуешэ, дыдейхэм щыщхэри я библиотекэхэм тхуешэ, апхуэдэу адыгэ щыпсэу хэгъэгухэм зэпыщӏэныгъэу диӏэщ дызэпищӏэу. Бакӏуу Хъанджэрий Тхьэшхуэр унагъуэ дахэкӏи къыхуэупсащ, и бынхэми ӏэщӏагъэ зрагъэгъуэтащ, къащхьэщыт я адэ-анэр сыткӏи щапхъэ яхуэхъуу ӏэнатӏэ хъарзынэ ӏутхэщ. Пщӏэ зэхуэпщӏу щытын хуейщ, узэгурыӏуэу щытын хуейщ. Пцӏы илъын хуейкъым унагъуэм. Пасэм нэхъыжьым унафэ ищӏу щытащ. Ар дунейм ехыжмэ, абы къыкӏэлъыкӏуэм ахуэдэурэ ахуэдэ системэ иӏэт, адыгэ хабзэм иӏыгът ар быдэу. Къыхэзгъэщыну сыхуейт, адыгэхэм егъэджакӏуэ жыдоӏэри абыкӏэ зыфӏыдогъэкӏ. Ауэ урысхэм а егъэджакӏуэри тӏууэ зыщхьэщагъэкӏ. Педагог, наставник жаӏэу псалъитӏыр къагъэсэбэпу. Дызэрыщыгъуазэщи, педагогыр ар егъэджакӏуэ къудейщ, щӏэныгъэ къыбгъэдэзылъхьэщ. Наставникыр куэдкӏэ нэхъ куущ, нэхъ бгъуфӏэщ. Абы щӏэныгъэ къыбгъэдилъхьэ къудейкъым, атӏэ икӏи уегъасэ, икӏи уеущий, икӏи здэбунэтӏыну гъуэгур къыпхухех, гъуэгугъэлъагъуэ пхуохъу. Апхуэдэу сиӏэу жыпӏэми ущыуэнукъым, Хъанджэрий, сэ си щхьэкӏэ къапщтэмэ. Си кандидат лэжьыгъэр пхызгъэкӏауэ мы секторым лэжьэн щыщӏэздзауэ щытащ. Лэжьэн щӏэздза къудейуэ пхызгъэкӏауэ щытат Хьэкӏуащэ Андрей и унафэм щӏэту. Ауэ мыткӏэ абы къыщегъэжьауэ доктор диссертацэр стхынымкӏэ Хъанджэрий куэду сэбэп къысхуэхъуащ. Иджыри нобэр къыздэсми си лэжьыгъэм схуеджэж, схухэплъэж къудей мыхъуу, ар пхыдгъэкӏыным ехьэлӏа упщӏэ гуэрхэмкӏи сэбэп къысхуэхъуу, ахэр схузэфӏихыу, апхуэдэу куэду щӏэгъэкъуэнышхуэ къысхуэхъуу дыкъыздогъуэгурыкӏуэ. Куэду сыхуэарэзыщ си щхьэкӏэ, иджыри куэдрэ тхуэузыншэну, узыншэу дяпэ итыну, чэнджэщэгъу тхуэхъуну, и жьауэм дыщӏэтыну Тхьэм жиӏэ. Япэрауэ къыхэзгъэщыну сыхуейщ Хъанджэрий мыбы къызэрыдэтӏысхьэж лъандэрэ мыр Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ Къэрэшей-Черкесымрэ ис адыгэхэм зэпызыщӏэ лъэмыж хъуащ жытӏэмэ сыщыуэну си гугъэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мис Хъанджэрий и фӏыгъэкӏэ дэ мы хэкум исхэр нэхъ щыгъуазэ дыхъуащ ди къуэш шэрджэсхэм я литературэм. Нэӏуасэ дахуэхъуащ абы я тхакӏуэхэм, усакӏуэхэм. Мыдэкӏэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи Хъанджэрий езым и хэкуэгъухэм сыт хуэдэ ӏуэху мис мы Къэбэрдей-Балъкъэрым щемыкӏуэкӏми, ахэр щигъэгъуазэу, мис абыхэм и хъыбар абыхэм ялъигъэӏэсу апхуэдэщ. Аращ ауэдэу лъэмыж щӏыжысӏэр. Шэч хэмылъу адыгэ лъэпкъым ди нэхъыжьыфӏхэм, нэхъ пщӏэ къэзылэжьхэм ящыщ зыщ Хъанджэрий иджыпсту. Иджы а пщӏэм и лъагагъыр зэлъытар цӏыхум къигъэщӏа илъэс бжыгъэраӏым. Абы хузэфӏэкӏар, абы и ӏуэхущӏафэ къызэринэкӏар аращ. Мис абы и лъэныкъуэкӏэ сэ теубыдауэ быдэу жысӏэфынущ и лъэпкъми и хэкуми я щӏыхуэ Хъанджэрий къызытримыгъэнауэ. Икъукӏэ сыхуэарэзыщ. Зы зылӏ и гъащӏэ жыхуиӏэм хуэдиз къыздэдгъэщӏащ. Илъэс пщӏы бжыгъэ зыбжанэ хъуауэ дызэныбжьэгъущ икӏи зэкъуэшым хуэдэ дыхъуащ икӏи дызэдэлэжьэгъущ. Сэ абы хуэдэ ныбжьэгъурэ ӏуэхущӏэгъурэ симыӏауэ щытатэмэ, сэ слъэкӏа мащӏэр икӏи нэхъ мащӏэжу щытынут. Абыхэм дадэплъейуэрэ, абыхэм дадэбакъуэурэ дэри зыгуэрхэр тщӏэфащ. Ар димыгъусамэ, дэ абы дримыгъусэжамэ, мэзыр жыг зырызщ, жеӏэ Кхъуэӏуфэ Хьэчим, ауэ зырызу дыкъэнэнут мэз дымыхъуауэ. Уэ уи яужь къэкӏуэнухэм, щӏэныгъэм и лъагъуэм ирикӏуэхэм сыт хуэдэ псалъэкӏэ, чэнджэщкӏэ захуэбгъэзэнт? Сытми уи еплъыкӏэ уиӏэн хуей, уи еплъыкӏэ. Уахэгъуэщэн хуейкъым. Цӏыху псом, цӏыху уэрамым тетым уахэгъуэщэн хуейкъым. Фӏыкӏэ уакъызэрыхэщын. сэбэп къызэрыпхьын. Уи ӏэщӏагъэ къыхэпхын хуейщ, уи пхуэфащэ, уи къару зэпхьэлӏэн, абы куэд. Итӏанэ даже цӏэ фӏэпщыныр гугъущ, уи быным фӏэпщын, уи тхылъым фӏэпщын. Абы гугъу удохь. ӏэщӏагъэ къыхэпхын хуейщ. Уи къару узыпэлъэщын, зыгуэрэ пхузэфӏэкӏын. Ар итӏанэ мыбы къызжиӏати, мыбы къызжиӏати, си анэм сигъэкӏуати, си адэм сигъэкӏуати, уэр-уэру ӏэщӏагъэ къыхэпхын хуейщ. Япэм зэран къытхуэхъут пхъэ гъэсынти, адрейти, сытти. Унэ лэжьыгъэр дгъэзэщӏэну дыхущӏыхьэтэкъым. Унагъуэм гъэсыныр проблемэт. Мис ар сфӏэгъэщӏэгъуэнщ, Хъанджэрий. Апхуэдизу зэман гугъум ухапӏыкӏауэ, щӏэныгъэми гу хуэпщӏыныр сыт къызыхэкӏар апхуэдизу? Тхылъ еджэныр къыхэкӏауэ къыщӏэкӏын нэхъ нэгъуэщӏ слъагъум тхылъ еджэным. Итӏанэ гурыщӏэ гуэр уиӏэн хуей, зыгуэру ухъуну ухуей. Литературэр, тхылъыр, тхылъым еджэн хуей, библиотекэм кӏуэн хуей. Цӏыху хуэдэу дунейм утетыну. Адыгэм цӏыху ягъасэ, цӏыху, цӏыху хъуну, быть человеком. Адыгагъэ, цӏыхугъэ, цӏыху хуэдэу мы дуней дахэм ухуэфащэу, мы нобэ дызыхэсым хуэдэу, итӏанэ дахэр къыбгурыӏуэу, дахэм пщӏэ хуэпщӏу, абы гу лъыптэу, уэри а дахэм зэран ухуэмыхъуу. Ухуэфэщэжу. Нтӏэ, ухуэфэщэжу, утелажьэу, ауэдэу щытыну арауэ къыщӏэкӏынщ. Зы дыхъуну, зы лъэпкъыу, дызэгурыӏуэу, дызэдэӏуэжу, ауэдэу дыщытын хуей.